Lidalik, naṣiḥa liwajhillah, mačči win lli isaɛed yetim, iddi le photo yebɛet ar Facebook. C'est bon, mačči mliḥ hada cci. Kayen karamat linsan fawqa kulli i'tibar. Anɛam, ih. Ma qultc la yajuz, ayen nqul ɛas ruḥek. Kayen des effets secondaires, kayen nataij ɛeksiya, athar selbiya, ṭṭfel-agi, aqcic-agi, d agujil. Tefkiḍ-as lxir, efk-as lxir. Ayɣer ad teffuṭiḍ ɣer Facebook, ayɣer? Azekka ad yimɣur, ad yaweḍ 20 sna, ad yaf iman-is, wellah ɣir fkan-iyi-d tacekkart n ssmid, mbeɛd fuṭin-iyi akk tacekkart n ssmid, ayɣer? فلنحذر، la technologie تحتاج إلى ضبط، وتحتاج إلى مرافقة من قبل القيم، ترافقها القيم لتعمر، إذا ابتعدت عن القيم تدمر، فهي إما عمار أو دمار. La technologie, ma yella truḥ yid-s les valeurs, ttrebga, xuf Rebbi u kada, ma ca Allah. Mulac tezmer ad tḍur, tezmer ad tejreḥ. Tagi mulaḥaḍa kan bayna qawsayn.